Bore da. Wel, heddiw, o'n i'n meddwl gallwn ni ddysgu adnod o'r darlleniad, iawn? A mae yna 2 adnod fi'n mynd i ddarllen, ond dim ond un ni'n mynd i ddysgu, iawn? Yr 2 adnod fi am ddarllen, maen nhw'n dod o Ioan 13, adnod 34 a 35, iawn? Nawr, cyn i fi ddarllen, mae gen i challenge bach i ni, iawn? Pan fi'n darllen, fi eisiau chi wrando allan am y gair cariad, neu rhywbeth fel cariad, iawn? A bob tro chi'n clywed cariad, fi eisiau chi roi dwylo ar y pen. Ydych chi'n deall? Iawn. Beth am i fi ddarllen, a gawn ni weld os chi'n gallu gwrando am yr cariad i gyd. Yr wyf yn rhoi i chwi orchymyn newydd. Carwch eich gilydd. Fel y cerais i chwi, felly yr ydych chwythau i garu eich gilydd. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mai disgyblion i mi ydych. Iawn? Felly ni'n mynd i ddysgu yr hanner cyntaf o'r adnod. Ond cyn hynny, fi'n mynd i esbonio'r adnod i ni. Weithiau, ni'n gallu meddwl am gorchmynion fel rheolau sy'n dal ni nôl ac yn clymu ni lawr. Ond mae'r gorchymyn yma yn hyfryd. Mae'n dweud wrthon ni caru ein gilydd. Iawn? Carwch eich gilydd. A fel mae Iesu wedi caru ni. Nawr, mae'n gallu bod yn anodd deall hwnna weithiau. Ond mae gen i rhywbeth i helpu ni i ddeall hwnna yn well. Iawn? Felly, fi eisiau chi ddychmygu bod y dŵr yn y jwg yma, y dŵr yma yw cariad Duw, iawn? A dyma ni, iawn? A mae Duw yn arllwys ei gariad mewn i ni. Dyma cariad Duw yn mynd mewn i ni. Mae Duw yn rhoi lot o gariad i ni. Dyw e ddim yn stopio fyna. Mae Duw yn rhoi mwy o cariad i ni. A dyw e ddim yn stopio fyna. Mae Duw yn rhoi cymaint o gariad i ni, nes bod y cariad yn gorlifo allan ohono ni a mewn i bobl arall. Iawn? Dyna beth mae'r adnod yn ddweud. Bod cariad Duw yn cael ei roi mewn i ni gymaint, nes bod y cariad yna yn cael ei ddangos i bobl arall. A dyna be ni eisiau gwneud yw dangos ein cariad ni i eraill, gan bod Duw wedi caru ni gymaint, mae Duw wedi rhoi Iesu ar y groes i ni. Dyma faint mae e'n caru ni. Reit, fi'n mynd i ddweud yr adnod unwaith eto, a fi eisiau chi triol eich gorau glas i gofio'r adnod. Iawn? Felly mae Iesu'n dweud, yr wyf yn rhoi i chwi orchymyn newydd. Carwch eich gilydd. Fel y cerais i chwi, felly yr ydych chwythau i garu eich gilydd.